Emaomp e kreiz ar paludoù-holen e Gwenrann, eus an tu ar mor hag eus an tu all ba, ar paludoù-holen zo just a-dreñv a-dreñv deomp. Bras a-walc'h eo ar paludoù-holen e Gwenrann, tost 2000 hektar, a zo an hini brasañ war an aod Atlantel. Kemeret e vez an dour eus ar mor gant al lanv. Ar paludoù zo er memes live quasi eus, eus ar mor quoi. Neuze pa, pa al lanv, pa, p'eo uhel al lanv, ba, an dour mor a, a, a vont barzh ar paludoù quoi. Ha neuze goude gant an heol hag an tommder e vez serret an dour? An, an aezhennadur. Setu a-bouez pell e vez dastumet holen e Gwenrann, tost 1500 bloavezh. Amañ hag en ur memes doare quoi, da lâret eo dastumet gant an dorn hep mekanikoù.